April 2024 kunali Passover parade ku Blantyre. Chakwera ndi Chilima anali konko. Koma zimene anachita zikhale ng'oma ngati nduna ya polisi zinaonesatu kuti amadana kwambiri ndi Saulos Chilima. Mbuyomu amazuza marefugee, amalesa mademo, akubera chisankho kugwisa ntchito NRB. Anyamata kakhala otsutsa ku Lilongwe sakumangidwa. Zonsezi akulimbikitsa ndi zikhale ng'oma ngati nduna ya polisi. Wakhala kuononga mamiliyoni kutumiza anthu za Africa kuti akaphe otsutsana ndi Chakwera. Analemba ntchito Makifane Ngwirinji, mwana wa Pachanko, kuti apange haki peji yathu. Mwana ameneyu anampangira rent ku area 43 komanso akuyenda galimoto ya boma V8. Unfortunately, ntchito imene ampatsa yofuna kupanga haki peji yathu wachepa nayo. Azingodya ndalamazo koma mishoniyo singatheke. Tonse tikudziwa kuti Lafu Kasambala anali convict, anapangidwa bani kuti asamayimire milandu ngati lawyer. Komabe amathandiza anthu ambiri kuwapangira draft madokumenti osiyanasiyana. Iyeyu anali katswiri wa malamulo, amadziwa kwambiri za law. Ndiyebe ngakhala anampanga bani kuti asakhale lawyer, amathandiza anthu ambiri kuwapangira madraft, majaji ngakhalenso anthu ena amene akufuna milandu. Posachedwa amamuthandiza Chilima regarding Tose Alliance Agreement. Mwadzidzidzi anaphedwa ku Lilongwe. Maliro ake ndi amene sachititsa kuti Chilima amwalire. Chimene chinachitika pa tsiku limeneli, Chakwera ngati komanda wa MDF anamuimbira phone vice president kumupempha kuti apite ku maliro. Chilima anakana ponena kuti watopa, komabe president anamukakamiza kutero. Potengera kuti Kasambala analinso best friend, analola. Chakwera anapereka ndege yopanda tracing device kuti vice president ayendere. Itapanga crash, palibe anayiona mulada chifukwa inalibe transponder. Mapeto ake Malawi yaluza anthu okwana 9 amphamvu zawo. Ndikunena pano Chakwera wauza asilikali ankhondo kuti apange inquiry. Dzulo ndinatulutsa video ndimene kuti sitikufuna commission of inquiry yokhala ngati yomwe ija ya Martha Chizuma, chifukwa tikumbukira kuti Martha Chizuma anamangidwa chifukwa chona kuti Chakwera mwana wake komanso nduna zimaba. Martha Chizuma afuna kuwamanga, then iwo ndamene atsogola ndikutumiza polisi kukamanga. Ndi anakhazikitsa commission of inquiry kuti adziwe chimene chinachititsa kuti Martha Chizuma amangidwe. Anangoyiphiphiritsa nkhaniyi. Leronso ndege ya president vice president yakomosa zika bwino. Timanena dzulo kuti khazikitsani independent body mukhoza kuyitana anthu kuchokera ku South region kuti afufuze amalawi tikhutire. Koma Achakwera ndi akunkuyu alengeza dzulo kunena kuti akhazikitsa commission of inquiry koma ya asilikali kuti afufuze chimene chinachitika. According to law ya aviation, investigation ikuyenera kuchitika ndi special inquiry osati MDF. Kafukufuku ameneyu akuyenera kuchitika mwachangu umboni usanasowetsedwe. Chifukwa kuti pano mafoni anthu ena ake ngati achita Chilima amayendera Samsung ya black yasowa. Pali zambiri zimene zasowa pamalo amene aja. Chiyambi chakusowa kwa umboni ndi chimenecho. Ndiye tikunena kuti investigation iyambe pompano koma osakhala MDF. Mukhazikitse investigation through independent body. Commission of inquiry imeneyi ipite kumalangozi, aone black box, mafoni ama victim and even safety issues of the plane. Zonsezo zimangidwe check. Ndi mistake yaikulu kugwisa ntchito MDF pakafukufuku ameneyo. Chilima anakwera ndege ya Malawi Army, ndi omwe amene anatsogolera poyisaka. Anachita suspend operation komanso analipita kuipeza until 27 hours after the incident. Mtauni muli mphekesera zambiri. Chakwera wapha Chilima. Anthu ambiri akutero almost 90% of Malawians they are believing kuti Chakwera wapha Chilima. Olokuna chitika chisankho lero Chakwera kuluza completely chifukwa Malawi ndokwiya akukumbukira zimene zinachitika 1983.
ngati Chakwera wapha Chilima anagwisa ntchito anthu ena ku MDF, ndiye sizoona kuti tikagwisa ntchito anthu omwewo amene akoza chiwembu kuti afufuze. Tikufuna bungwe lapadera kuti chilungamo chioneke. Panopa tikulira maliro, koma tamva zambiri, pali zambiri za sensitive zimene tazimva kumalo amene aja, koma sitifuna kunena chifukwa anthu akulira maliro. Tikoma kulakwitsa, koma tinena ndithu. Ndiye ndifuna ndikufunseni, asilikali amwe ali barracks amakhala kufupi kwambiri ndi chikangawa forest. Anadziwa thofuka kumasana kuti ndege yagwa, amafuna apite kukasaka, koma nduna yachitetezo ali mkandawire anawalesa kuti asatero. Amalawi ambiri ali ndi mafunso, ndi chifukwa chani amawalesa asilikali amenewa? Chikhalirecho vice president anali mululu wopsa chifukwa ndege yagwa. Vice president wavulala, amavutika kwambiri. Ndi chifukwa chani ameneyi ali mkandawire anawalesa asilikali amwe ali barracks amene azipereka kuti akasake ndege imeneyi thofuka kumasana ndikuwuza kuti ayi musapiteko? Ndi chifukwa chani? Komanso dzulo ndinakuwuzani za asilikali 8 amene anatumizidwa koyambirira kuti akang'ane Chilima. Kodi asilikali amenewa anachokera kuti? Potengera ndi information imene tayipeza kuchokera kwa komweko, zadziwika kuti anthu amenewa anali achilendo, anachokera ku Lilongwe or any other place osati ku Moyale barracks. Chifukwa chikangawa forest asilikali amene ali kufupi ndi Moyale, ngozi ija itangochitika anayenera kupita amenewo kuti akapereke akafufuza akapange search, koma hale mkandawire anawuza kuti musapite. Koma kumene koko kuna asilikali 8 achilendo amene anachokera madera ena. Kodi amene wawa anapita kukatani? Amakapulumutsa anthu kapena kukapha vice president? Chimene ndikufunsira zimenezi, and it's not only me, Amalawi ambiri, 90% of Malawians, they are asking these questions. Ndi musakwiye chifukwa tikamanena nkhani zimenezi mukumanena kuti ayi tatika ndikaitike maliro. No, we need answers. Chifukwa inuyo ndamene mwamba kutibisira, ndi ifeyo tikubwera ndi mafacts ndipo sitikunyengererani. Maliro amene wawo akangoyikidwa muva kwa kwambira MCP. Tikuwuzeni mutimange ka mutopseza, but this is not one party system. Palibe kuseka. Inuyo nthawi ija ya DPP regime kungophedwa Lubino Mozi. You were all over the town making noise, and today here is the vice president. Can you imagine? Vice president of Republic of Malawi, handsome Saulos Chilima, is dead. Ungofaka the galu. If you see the picture, you will cry. And mkutuza kuti kali chete. We will not do that. Mafunso amenewa akubwera chifukwa chani? Ndege inagwa teniko kumawa. President anadziwa kumasana badire. Malamulo aviation amene kuti ngozi kangochitika nthawi yomweyo kafukufuku ayambike. Kumayi kuno kulibe nkhondo. Asilikali athu amangogona kwa barracks. We are not blaming them. They are good people. Akanawuzidwa ndi MCP mu nthawi yake, onse akanakhamukira kuchikangawa kukamusaka Chilima. Koma MCP imazengereza dala. Asilikali achilendo aja anatumidwa kuti akachotse moyo wa aliyense amene akuphupha. That's why Amalawi atamba kufika mu chikangawa atadziwa kuti Chilima ndege yake yagwa. Tinaona Timothy Tambo ndi Gulawo Afodi, tinaona UTM, they were all over. DPP ndi zipani zina anali kumene kucha. Anthu akufuna kwabwino, they were there ochokera ku maliro amapita Chile muja kuti amuyang'ane Saulos Chilima. These guys they know kuna kuti apapatu anthu ampeza munthuyu. Anayimisa searching operation chifukwa mapo kuyaruka. Amalawi afuna kudziwa ndi chifukwa chani nduna ya zitetezo ali mkandawire anayisa asilikali amwe ali barracks kupita chikangawa. Pamene Saulos Chilima amazunzika ndi moyo komanso kugwira corona, ame General Valentino Phiri anali ku airport kukonzekera ulendo wa Chakwera amapita ku Bahamas. Tikukumbukira press briefing ya 11 koloko usiku inachitika usiku ngati kadzidzi afite opemphera. Press briefing imeneyi a president analuza kuti General ameneyo Valentino Phiri amatsogolera searching operation nthawi ya 3 PM. Koma zimene tinaona firiko komweyo Pakamuzu International Airport tinamuona mkulu ameneyu ali busy kukonzekera ulendo wa president Chakwera wa ku Bahamas. Zikhale ngoma ndi Minister of Homeland Security ambiri mukhoza kuona ngati ndikungomutchula mwina kumuheta. Sindikumuheta, akukhuzidwa kwambiri pa ife ya Chilima.
amene ndi Minister of Homeland Security, nduna ya polisi. Iyeyu mawu motsogolera ya polisi posaka vice president anali kumalo Kasambala. Tinamona live ali kumene kuja up to 3 to 4 pm. Zimenezi zikuperekera umboni wena kuti Chilima anali pakati pa mimbulu yosekerera angochita chobaya ngati galu. Pamene amakwera ndege anavala suti, koma kuchikangawa apezeka alibe trouser. Alibe trouser, ndisaine kuti alibe jacket panalibe, anayandika t-shirt, alibe trouser, atagwira kuona kumanja. 1983 agadama anagwira corona pamene anakhomedwa ndi hama kumutu, atembo kuti peranji. Tukumbukira pale president wake amene amakonda kuyika mbakhali imene kuna kuti agadama anali katolika, ndipo 1983 anakhomedwa ndi hama kumutu koma anagwira corona nkumana kuti atembo kuti peranji. Leronso Chilima wapezeka ndi corona m'manja, zimene amayankhula kumeneko akudziwa ni Mulungu yekha. Ngozi imene itangochitika 10 koloko mawa, Chakwera anatenga foni ndi kudziwitsa Israeli. Ndakuwuzani kale kuti Israeli inatumizanso zifwamba kumaye kuno 2 weeks ago. Ndiye iyeyo anapezeka kuti anadziwitsa Israeli. Azathu Sadc region sanadziwitsidwe until 22 hours. Kodi Israeli ndi Zambia kutali ndi kuti? Mwachidule komanso mosanyengerera, Saulos Chilima wachita kuphedwa ndi Chakwera polimbira na udindo. Ngakhale maliro ake kwangochuluka ma crocodile tears, zikhale ng'oma akulira misozi yosamba, chikhalirecho wapha nawo. Chimwendo banda amene akwera nawo ndege imeneyi, koma analephera kutero atadziwitsidwa kuti inali suicide mission. Taona akuluakulu a MCP akutinamiza kuti achimwendo sanakwera nawo ndege imeneyi chifukwa inadzadza. Akuluakulu, don't be cheated. Drone ya 228 imanyamula anthu 19, okweraja analipo 9. Kudzadza kwake inadzadza motani? Panopa tikaona achimwendo akuliratu kumalira misozi yosamba, kukwesa nkhope pasi, koma akudziwa kuti mission yothana ndi Chilima yatheka. Pamene tikulira maliro, Michael Usi Manganya wayamba ukatchali ku UTM. 2012 atamwalira Bingu, tinaona nduna zambiri zaboma achinake Lipenga, aulendo wa Goran Hala, onsewa anatembenuka ndikupita kwa Jesh Banda, ndikumusiya Bingu atangomwalira ali nyumba sanakide m'manda, anamuthawa. Leronso ndi zimene akuchita Michael Usi, anali limodzi ndi Chilima kumukonda ngati best friend, koma lero ayamba ukatchali. Pamene Chilima amapupha ndi moyo kuchikangawa kusowa chithandizo pa 10 June, Manganya anali mu cabinet meeting ndi Chakwera 10:30 ya usiku. Kumeneko amuza kuti asankhule chilichonse, amonjeza vice president. Mukaona press briefing a UTM mwina wangopezeka pakamodzi kawiri, koma sakuyankhulanso chilichonse. Koma iye ujatu ndi panopa akanakhala kuti iye uja ndi president wa UTM chifukwa ndi vice president, anali vice president wa Chilima. But now akupanga cooperate ndi MCP chifukwa MCP anamuyitana 10:30 cabinet meeting ya usiku, emergency meeting, kumene amuza kuti Michael Usi msankhule chilichonse, inuyo tikupasani vice president umene unali wa Chilima. Ndikuna pano anzake achina Kaliati ali busy kusaka chilungamo pa imfa ya Chilima. Iyeyo akufuna vice president. Koma chimene Michael Usi ayenera kudziwa, MCP is very dangerous. Kunali Sadc Mia, kunali Saulos Chilima, azibambo anzeru zawo amene amaona ngati MCP inasintha, anatchedwa makosi. Mzimu wa Saulos Chilima ndi wokwiya kwambiri potengera chitonzo chimene MCP yampanga. Manganya akhoza kunamiza UTM, but he cannot betray Maoians.